Halo sahabat handler, hari ini kita kami nyumi pakai teknik model ini, dan timahnya kasih panjang 1 meter, yang ke egi perambaknya 1 meter, yang ke timah 1 meter. Terus pakai kili-kili segitiga. Pakai teknik ini bagus sekali, cepat dimakan, tapi sayang eginya kurang bagus. Coba ya. Kocok lagi. Pakai topi dulu biar lebih jos, biar nggak kepanasan. Mantap. Ya, gila jenang mana sih? Wes terus ngelawanin. Mantap. Masih perlawanan. Guys. Bantu. Mantap. Turun trek. Wih. Ngangklak tali cetak tuh dikit tuh. Waduh, melilit di ujungnya, ujung palas melilit. Beh. No. Ini melucuk palasnya melilit. Aduh. Dimakan babon melilit. Aduh. Hah? Wah, di sini kedengaran. Tarik aja. Wih. Wah, strike. Lu misi kau. Mantap. Misi dong, coba Ben, angkat. Misi dong. Wih. Triple strike. Wih. Oh, misi ngata. Seroknya kasih wah, seroknya wah. Sini udah ngatu. Lepas nanti. Udah mau nakat jukungnya. Malu.
Angkat. Tutup. Kelihatan. Bantu. Iya, mantap. Wih, mantap guys. Mana suaranya nih? Bang, sini dah. Wih, kena talinya nih. Angkat. Stop. Seroin wah. Seroin wah. Nggak bisa deh wah. Pang begitu, pangenah matangnya sih mulai. Nah, majuin cari serok. Iya, mantap. Mancing mania. Yalah, jit. Nah, wih, ini kena kok. Saya kedua ini. Lah canggih kedengen masih di kedengen nih di sini. Yan cuma enak kan tenang. Wih. Kedengar sah. Mantap, babon. Wih. Kenda. Wih. Wah. Ini kata jos. Itu udah pakai lawar enak tuh. Ya. Awas, jangan kasih nekat. Baru ngobrol. Lagi mantap jos. Mantap ketat. Matane nahang si Boy melawan. Duduk. Kenyatin, tingginya matane nahang. Wih, apa kata manis tuh? Angkat. Awas tak. Duh, serius, jangan angkat. Kamu kena sih. Baik lagi. Hasil hari ini